Asile tuizan ah netabik ah hihi zo i fial ciamco khal si loin keimah ka seherhmi te kha ka run ngan mai i a netnak zohman kan tong nawn lo i cunah a cian kung keimah nih ka run ṭhuat duakmi si cunah kan hrangah ṭhathnemnak um pangah tiah curuangah kan sim thluh cawk lo si khalle ca ṭha te kan ngan ko i nan duh si le in lam khalah nan rak siar leh ding ti kha sela. Pakhatnak ah ka serh ṭheumi cu kawhhran sungah hin zo si pei sang bik ti hi kan ruat aw ṭheu ti. Pastor si pei maw, deacon pawl an si pei maw, a si le lo zo si pei. Cun cumi a ṭuantu pawl kanmah lala khalin kanmah hi kawhhran sungah sang bik si ko, kan si ko hmang ti vek kan ruat ṭheu tikah cumi kan va si nawn lo tikah hin Pathian hnaṭuan paihnak thinlung khal um nawn lo. Ziangahtile cui position vekah leilung tlun organization le leilung tlun i pawlkom vekah kawhhran sung i kaihhruai awknak kan ruah ṭheu tikah cui kaihhruai awknak sungah kan um nawn lo tikah tui hlan i kan um lai vekin Pathian hna kan ṭuan duh nawn lo ṭheu. Curuangah mipi kan thinlung rengreng khal hi pawl hi sang deuh si hmang maw tiah kan ruah vekin a sung i a ṭuantu pawl taktak khalin cu vekin ruat awk a si tikah cutawkah um nawn lo, tel nawn lo tikah hin ngoltaunak si maw, a si lo si le khawm paih nawn lonak si maw, zuam paih nawn lonak si maw, thazaang suah dun nawn lo si maw ti vek hi kawhhran tampi ah ka hmu ṭheumi si i poi ka ti zet. I curuang himi pawl hi ziang ruang a si, ziangtin lamzin kan hawl thei pei ti ka ruah tikah kan zate kan theih poimawh ti ka ruahmi cu kawhhran sung minung kan zate hin puithiam kan si timi hi kannih cu a pomtu kan si. Puithiam cu le hrekkhat cun puithiam timi hi kan pom dan hi lo sut sala cu kan 90% cu kan bang aw ding. Ziang ruang puithiam na sinak, aw, keimah ten Pathian hi ka dawr thei i, keimah ten Pathian hnenah sual ka phuang thei, keimah ten Pathian hi ka biak thei i, zohman mediator um ṭul lo, advocates um loin keimah te Pathian hi ka dawr thei zo, a ti hlir kan si ka zum. Asinain puithiam pawl in hnaṭuan taktak hi anmah le anmah i sualnak Pathian hin dawr ciamcotu an si lo. Midang hrangah hnaṭuan saktu kha puithiam tinak si. Cumi lam kha kannih cu kan ṭhelh ringring i keimah le Pathian kha zohman i a lai ah si lo maw, zo siangbawi kha, zo priest, zo puithiam kha ṭul nawn lo, keimah te direct in Pathian ka biak thei timi mai ṭang hmai mah hrang lawng ṭuantu puithiam kan tam tuk ṭheu. Cumi poi ka ti. Curuangah puithiam kan sinak cu puithiam hnaṭuan timi si ziang si. Amah hrangah ṭuan lo, midang hrangah ṭuan ringring. Cumi kha, cumi lam tla kha tampi kan zir ṭulin ka ruat. I curuangah tuisun ah lo sawm ka duhmi cu kawhhran sungah hna kan ṭuan tikah kannih cu zumtu hmuahhmuah, priesthood of all believer. Zumtu hmuahhmuah cu puithiam kan si kan timi keimah hrangah si lo. Puithiam ka si ruangah puithiam hna ka ṭuan ṭul i timi thinlung put. Cui puithiam hna ka ṭuan dingmi cu keimah hrang hnakin midang hrangah a si, midang hi ka serve ding a si timi thinlung put kan nei i kan zaten puithiam kan si. Tuah ṭuanvo a nei laimi a tlun vekin a ruatmi pawl tla puithiam. Kan zaten kawhhran puithiam hi a sang le niam um lo. Zo si sang, high priest pakhat lawng kan nei. Cumi cu zo, Bawi Jesuh Khrih lawng si. Pathian min sunglawi seh. Cu hrangah kan zate hin a ziang vek te va si khal awla puithiam na si. Cui puithiam cu ziang hrangah a member pi, a rual le pi pawl serve tu dingah si, rian tu dingah si. Cumi thinlung na nei a si le a ziang vek te na si khal a si le, aw, kei cu zumtu ka si, puithiam ka si zo. Puithiam timi cu keimah i hrang lawng si lo. Midang sual ngaidamtu, midang sual thlahnak ding Pathian hnen thlacamsaktu, midang riantu ka si timi thinlung kan nei a si le cucu kawhhran damnak si. Cule puithiam pawl cuvek hnaṭuan cu ziang si tile ministry kan ti. Ministry hnaṭuannak. Ministry timi cu ziang si tile cu ministry timi Latin ṭong ihsin a ra i ministry timi cu puithiam, the function of priest timi si. Puithiam pawl i hnaṭuan khawmnak tinak si. Curuangah biakinn kawhhran i kan ṭuanmi cu leilung tlun department le leilung tlun pawlkom pawl i hnaṭuan vek si lo. Leilung tlun pawlkom pawl cu ziang department le organization ziang a lu bik um ding, a sang um ding ti um vivo ding, cun ukmi pawl an um ding. Asinain puithiam pawl hnaṭuannak cun cu vek si lo. Kan zaten puithiam sinak kan bang aw ṭheh. Cumi pawl cu puithiam pawl cu midang riantu ding an si. An rian aw, an rian aw ṭheh. Cumi cu a cui an hnaṭuannak cu ziang kan ti, ministry kan ti. Curuangah biakinn kawhhran hna kan ṭuanmi hmuahhmuah cu ministry a si. Kan cing thiam ti aw. Curuangah biakinn kawhhran sung hna kan ṭuanmi hmuahhmuah cu ministry timi Latin ṭong ihsin a rami the function of asilole, the office or the function of priest timi puithiam pawl ih hnaṭuan kan ṭuan tlang ih, cuih puithiam pawl ih hnaṭuan kan ṭuan tlangmi cu ziangtin kan ko ti si le cu ministry kan ti. Curuangah kawhhran ih hna kan ṭuanmi hi department le leilung tlun organization ih hnaṭuan vek si lo. Ministry kan ṭuan, puithiam pawl ih hna kan ṭuan, puithiam hna cu ziang midang rennak si. Nangmah hrang si lo. Zo puithiam khal amah ren dingah Pathian ih hril dah lo, midang riantu ding Pathian puithiam hril. A lo hrilnak le puithiam na sinak kha ministry ṭuan dingah a si. Cumi ministry cu midang riannak timi te kha, cumi te kha kan thinlung thuthup ah kan pai thei a si le, kawhhran sungah midang hi sang ciamco in hmuhnak um cuang lo ding ih, cuti ih, ṭuanvo neitu pawl kan ti mai ding ol zawngin, cumi pawl tla kha nan ṭuan caan uar aw ciamconak khal um cuang lo ding ih, nan ṭuan lo hnu khalah hmuniam aw ciamconak khal um lo ding. Punghman, Bawipa, na rennak kha midang na rennak hi cun na langter thei ringring timi kha tuihsun ah pakhatnak. Pahnihnak ah, curuangah kan thleng ṭulmi pawl hi, Laimi pawl hi hmin makmak hi kan duh tuk ih, tahṭhimnak ah kawhhran ministry sung hmin kan ti zo, pastor timi hi ziang si? Pastor timi cu, ziang maw, Latin ṭawng ihsin a rami si. Shepherd tinak si cu, tuukhal tinak si, a mak lo nasa. Hi professional cu si nan ti, career pakhat cu si nan a hmin khi tuukhal timi si a niam lawlaw si, a niam nasa. Deacon timi ziang si? Deacon timi cu Greek ṭawng diakonos timi si ih servant tinak si. Falam ah khin, ziang maw a si zongah, what servant an ti le cu nan upat vak lem lo si, a hnaṭuan cu niam bik ti nan thei kha. Kawhhran sungah Pathian in hruaitu ding bik ih a ret ṭheumi tuukhal, a hmin kha tuukhal a si. Hnaṭuan hmuahhmuah lakih a niam bikmi hnaṭuan hmin kha Pathian in a kawhhran hrangah hruaitu ding a ret ṭheu tikah cuti hin ko si, ko si. A va niam ve ka ti. Cumi bawmtu dingah Pathian a ret ṭheu, Bible sungah a ret ṭheumi cu deacon ti si, deacon timi cu zawng um hnen um tinak si lala e. A sang lo nasa. Ministry timi thinlung cu cutin hnaṭuan ding si. Cule kannih kan duhmi cu cumi pawl kha kan um khawm ih ziang kan ti ti le cu president a sang, president le pastor cu lei le van tluk an tan aw. Kan theih dingah president le deacon timi cu lei le van tluk in a tan aw. An hmin ah maw? An hmin ah. Cule ziang pawl kan duh lai ti si le cu manager, kawhhran sung khal manager, director, superintendent, department, hi pawl hi leilung tlun organization kawhdan hlir a si. Ministry sungah himi hi thleng ka duhmi cu cumi si. Curuangah a tak ka ngan ih himi pawl hi kan thinlung hi president in ti lo le chairman pi in ti cun thi den kan um thlang cu. Ka ko lo maw ti? Curuangah ministry ṭuan in kan ṭuan nawn lo ih leilung tlun organization ṭuan in kan ṭuan ih kanmah le kanmah tla cuti vek piak kan ruat uh ci. Curuangah cumi pi si khan na ruah tawmi pi sin khan na van piuh le sal tikah cun na zor thluh ih. Ziyut, ziyut mithmai ti a te kha kan si lala thlang. Cunah duhdawtmi pa le, curuangah duhdawtmi pa le pawl si lo maw? Ministry kan ṭuan ti hi theitlang in kan hmin tlai thleng ka duh. Kawhhran sung ministry hnaṭuannak ah department ti vek tla um thei lo. Organization a si ahcun department um tengteng ṭul. Chairman um ṭul, president um ṭul, CEO um ṭul, secretary a um ṭul. Tio, a phunphun leilung tlun hmin sak na duh le director tla tio, na duh le manager tla tio. A ngah thluh organization si. Top down leadership si. Tlun ihsin uk aw vivo, uk aw vivo. Ministry kawhhran hnaṭuan sungah ministry ti kha sungah a kawhhran ih pastor man tuukhal hun si ah, deacon timi cu servant hnen um zawng um hun si ah, president tla kan duh si. Khi kan phuaih si pung a organization ministry timi cu a dangpi si. Organization duh le department hmang aw a hman. Tu kan i CBNA hi organization si, religious organization si, local church a si lo. Kan neih tengteng a ṭul. Department kan neih ṭul a hman. Asinain ministry timi cu organization a si lo, pawlkom a si lo, kawhhran a si. Puithiam pawl umkhawmnak a si. Curuangah ka thleng sehla ti ka duhmi cu president le chairman ti vek lai, president kan si, chairman kan si, mitu ka ti vek ti lengleng deuh kan um hi. A hmin ruang khalah a va tel cu. Curuang hi vek tlai moderator an ti. Moderator timi cu hi lam khi khoi a lai tinak men si. Very simple words. President ti vek, chairman ti vek cu very strong. A strong tuk a word kha. Puithiam pawl hnaṭuan tla ministry hrang hrangah cun himi word pawl cu a strong tuk. Executive committee, execute timi cu mi that, executioner timi ziang si, mi thattu tinak si. Pakuat, si lo maw, the executioner timi cu mi thattu bak si cu, kuat ke timi si. A leilung tlun ṭham tuk. Very strong word. Ministry hrangah cun a strong tuk. EC kan ti tio. I cumi kha ziangtin thleng sehla, ministry si hna kan ṭuan, board of ministry ti ding si ka ti. Tulai ah kan kawhhran hrangah bylaw kan tuah ding tik khalah bylaw tampi ka siar i, a hleice in hi lamta bylaw ka siar tikah department ti pakhat hman ka hmu lo. Ministry hlir. Ziang ruangah ministry ti nan ko thluh? Ka sut vivo ti idea ka pauh vivo si. Curuangah hi a netnak khal ka ngan. Hi hlun thluh ka tinak si lo. Keimah ser thu men si ti kha si maw? Cule curuangah women department organization kan nei a hman. Local church ministry hrangah department timi cu khi a hatsat aw lo law law. A hatsat lo law law. Kawl ṭong hatsat maw? A deng aw lo law, a opposite rori. Curuangah women department ti vek la, women ministry, youth department lakah youth ministry ti vekin Christian education department tla hi Christian education kan ti ringring hi Christian education a sa a kau tu tla Christian education si. A san kawhhran ah CE department kan ti ringring ziang an tuah. Nauhak kum 13 tang Sunday school an zirh si mai. Nauhak pawl Pathian thu i fimthiamnak an peknak hmun si. Curuangah Christian education timi hi a tum tuk association in organization kan nei ding a hman. Local church hrangah cu a tum tuk. CE nan ti ziang nan tuah, Sunday school nauhak hrang lawng si, curuangah children ministry ti mai ding. Timi tete kha thleng sehla ṭha pei maw ka ti na. Curuangah hitawkah page 12nak ah khami te ka tuah i maw, khami chart te ka tuah i, nan duh si le khavek te khal kha ten tuah thei sehla, ziang a bang pei maw timi kha ministry basis constitutional structure sample te kha ka tawkah. Cu hitawkah zoh la. Tu cu nan ziang maw ka zoh tik a tlun te bik ah ziang um ding. General ziang ziang nan ti a sit rori um thluh. Tu khi cu ministry timi, board of ministry timi cu a zate in a bang aw thluh. Youth ministry a khi a hlum te nan um. Zo a sang bik, deacon nan ti ding maw? Deacon hnuah ziang nan ti, deacon tangah zo um ding. Nubu, women department, youth department, cumi tangah ziang committee tete, top down organization structure rori kan tuah ringring. Cucu cang thei lo. Nang cu na niam deuh tinak si cu. Kannih kan sang deuh, nang cu na niam deuh tinak si. Cumi cu cang thei lo. Ministry kan si si. Timi kha, cumi idea si. Ka hman bik, ka dik bik, ka ti lo law law maw? Cula, curuangah himi te kha, number 3 kha, hi vek tein feh thei sehla ti kha, i kannih kan kawhhran cu, himi cekcin kan feh zo tu hi maw? Cu si i, tu chun tiang cu tu kum khat kan feh zik te rero i tu kum thar ihsin kan hmang thok i tu sun ni tiang cu kan hnilhiar lo, kan hnilhiar lo, kan lungawi tlang i cunah nan duh si le kan lo share thei i kan ziang maw te tla maw cu cu si. A cule ka thu dang lala ding maw? Ziang ruangah pastor hi kawhhran chairman ṭuan lo? Hrekkhat cu chairman kan uar tu, chairman tu kan ti vekin leilung tlun i organization chairman vek kan ruat tikah chairman hi ziang ti ding, very powerful rori hin kan ruat ṭheu tikah pastor hi zianghman kan siar nawn lo. Pastor pawl cu kan san cop si, chairman a ṭuan thei lo ti ta rori hin kan ruat aw tu in kha kha a palh law law si. Ziang ruangah a ngaingai cu pastor in Pathian hnen ihsin ziang ruangah pastor kan lak, puithiam kan si tluh a hman, ziang ruangah pastor cu ziang maw amah duh veng kan thlun ṭul. Pastor cu amah kha si si, puithiam kan si thluh a hman. Asinain nangmah kha himi thu kha va zir law law awla. Cule cumi na zirmi kha kannih kha in hruai law law, kannih kha hnaṭuan dang kan ṭuan ṭul si. Kan zate hi biakinn sungah ziang ti ding, puithiam hna cu kan si thluh nain puithiam hnaṭuan ṭuan thluh dingah a cang thei lo. Leilung tlun ṭhansonak a ṭul, innsungsang kawhhran ṭhansonak a ṭul, sushi kan tuah a ṭul, phunphun professional dangdang kan tuan a ṭul. Nang himi tuah law law la Pathian hnen thlacam awla in hruai aw. Curuangah a ngaingai cu kawhhran sungah hin pastor leadership in feh hrimhrim ding si. Amah si kan zirter, amah si feh aw tiah kan ti. Asinain ziang ruangah chairman a ṭuan lo? qualify lo ruangah a si lo lawlaw ti ka lo sim duh. Hrekkhat cu chairman ṭuan lo ruangah, kan pastor pa cu, pa ziang maw, kan hire cop si pastor ṭuan a si lo lawlaw. Tu ah hin, Southern Baptist Convention ah hin chairman an ti lo, lo ti zo maw? Convention pipi hmanah chairman ti nawn lo tu hi lamah president thla cu hla tuk, chairman an ti lo, ziang ti moderator an ti. Moderator hi pastor in an ṭuan si. Southern Baptist Convention tam sawn ah maw? I, asinain ABC US ah cun lay leaders pawl an ṭuan. I, lay leaders ka ti cu nanmah vek maw? Nanmah vek pawl in, kawhhran ah chairman a si lo, president a si lo, moderator an ṭuan. Ziang ruangah ABC USA ah lay people nanmah vek pawl in, lay leaders pawl in kawhhran ah moderator an ṭuan ti a si le, a pakhatnak ah pastor pawl an santlaih lo ruangah a si lo. Pastor pawl an ṭuan thei lo ruangah a si lo. Chairman na ṭuan ahcun meeting ah na to ṭul i, meeting ah thu hi lamah thukhat, hi lamah thukhat ṭhen ṭul tlang. Cutikah cun meeting chairman moderator cun law vekin a ṭhen ṭul. Anih cu duhdawtnak ngah lo. Law according to the bylaw ti si tlang ding. Law in thu a ṭhen a si le a sungtu pawl in a tlun an thinnak ding. Tio, lay people cio cio cu a zia. Asinain nan pastor rori in thu run ṭhen ding i, kha cutin si sawn ding, kan bylaw vek a ti khal sehla, a sungtu pawl in kan pastor te pa in kha pa a ṭan nan ti tengteng ding. Curuangah man. Cule a na tuk cumi kha. A na tuk thlang. Curuangah cuvek thu a um thei ṭheu ruangah pastor cu moderator ṭuan hnakin a leng ihsin a um ding i, Pathian ih a pekmi, Pathian hnen ihsin vision a ngahmi kha ruahnak tampi active zetin a sim thei ding. Chairman kan ṭuan ṭheu. Hi lam khal hi tiah khal kan ṭan thei lo. Kei tla cu chairman kum 3 ka ṭuan i, a caan caan tla cu, hruang maw kolh zik thluh. Khap lam na ṭan maw si, mi an ṭhua men uh maw? Cuta can sim hlah, kha can can na sim ṭul lo, in rak ṭhua men mipi nih a si ngai cu. Hi lam ṭheu khan khal ka ṭong thei lo, hi lam ṭheu khan khal ka ṭong thei lo. A lai ka ding ring, curuangah moderator cu a lai ding tinak si. A lai ding ringring ṭul. Pastor cu moderator a ṭuan lo tikah hi thu hi ziangtin feh sehla a ṭha timi Pathian hnen ihsin, Bible ihsin ziangtin in sim, sound biblical doctrine hmangin Bible hitin in zirh, hiti deuh si sehla tiah ṭha ten active zetin a cian a pek thei. Active zetin meeting ah. Tu kan meeting cu ka zoh i tam sawn ah, "Pastor, nang kan lo dinter le lawng na ding ding," ti si. "Kan lo simter lawng na sim ding," ti si. A si lo, a ngaingai cu pa ziang maw tu Southern tla khi cu anmah ziang maw rori khin an ṭuan si. Pastor pawl moderator maw? Asinain kan simmi cu khami a ṭuan hna a ṭuan loin a leng ihsin active zetin thu sim ding kha a ṭha sawn ti an ruah ruangah a si. Curuangah sim duhmi cu ziang si ti si le, mipi pawl kan ruahnak khalah chairman le moderator, president ti vek an ṭuan lo ruangah, an tlamtling lonak, an ti thei lo ruangah a si cuang lo. Khat lamah cuti a um le pastor cu a ṭha sawn ti kha ka lo sim duhmi si. Curuangah, pastor hi hrekkhat tla cu, agenda hman an sim duh lo. Agenda kan tuah tlang pei ti lamlam. Agenda hman an sim duh lo. A thei lo ziang kan rel ding te kha te va to ve men. A van ding tum, "Ding hlah, ding hlah, kan lo dingter hrih lo." No way. Khami kawhhran cu kan dam thei lo ding, ka lo sim cia. Curuangah ziang kan rel ding rel tlangin hmin ten, duhdaw ten, lungrual te, puithiam cio cio kan si timi te kha lo sim ka duh ruangah si. Curuangah moral, cule, cu lawng si loin lay people pawl in, lay leaders pawl in kawhhran sungah hruaitu kan ti ding i moderator nan ṭuan a si le lay leader hrangah development kan ti pei si ti. Kan kaihhruai awknak ah ṭhansonak kha mi pakhat kan kian kha si. Lo maw ti? Space kan pek i a grow theinak dingah pastor in space kan pek tinak si. I si vek tete tla kha, in rak, curuangah pastor cu resource person asilole ex officio kan ti ringringmi kha resource person a si. Resource person timi cu na theih lomi, ziangtin si ta pastor pa, ziangtin si ta himi thu ah nang experience na nei deuh i, nang cu na zir deuh i, ziangtin si. Resource person ex officio a tel ringring a ṭul ṭheunak kha cun vek tete a si timi kha lo sim cule, lai. Church leadership kha cu nanmah tein nan rak siar ding aw, caan ka nei lo ruangah tang ka van kat duh deuh i, kan leadership hi ziang vek si, A ngai simtu kan sim vekin kannih kan leadership hi hrekkhat tu a tahṭhimnak ah Roman Catholic pawl cu papal supremacy timi an nei. Papal supremacy timi cu, supremacy timi cu ziang si? A ṭhut a ṭhik aana si mai. An pope cu ziang si? Above the Bibles. Bible tlunah thu a nei. Himi Bible in cutin a ti timi kha hnakin, Pope in cutin a ti timi kha, cumi kha Bible tlun tiangah supremacy timi aana a ṭhut a ṭhik a neitu si. Cumi in cutin, cutin, cutin zaten tuah. Curuangah hell ram na tlak ding si, tlak ding si mai. An mai ruah dan maw? An mai zum dan. Vancung ram himi na hlu si le vancung ram na kai ding si, hlu hngal si mai. Ti vek kha maw? Cucu annih kha structure kan ti pei cu, kaihhruainak dan structure. Hrekkhat cu hierarchical leadership an ti i, a dot, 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 dot ten um vivo. Curuangah pastor pawl lo le lay leaders pawl an sermon ding hmanah, anmah te Bible an hril thei lo, anmah te topic an hril thei lo. Cumi ni ah Bible cumi kha na siar ding, cumi kha na sermon ding, um cia thluh. Ziang stan ti kha kha, lectional sermon an timi si maw? Cumi kha um cia, kha vek pawl leadership a um ti. Asinain kannih Baptist pawl, asinain kannih kan church leadership a feh dan cu cutin si lo. Papal supremacy si lo, cun hierarchical leadership si lo, individual soul, individual pumpak pawl kha mitui puithiam pawl tlun ih a hngat awmi leadership si. A tlun lam ihsin a ra lo, a tangta bik in a ra. Leadership kha a tangta bik in a ra. A tang ih mipi puithiam zate ih duhdan tein feh kha si. Curuangah kannih priesthood of all believer timi zumtu cu puithiam kan si ve ti a zumtu pawl cu leilung tlun uar awk, an uar bikmi leadership feh dan democracy thawn a nai aw bik. Hrekkhat cu democracy he a ṭha lo an ti, socialist ṭha bik an ti, socialist mi cu vancung ram lawngah um ding, leilung tlun um thei lo. Kan zate kan neih bang aw thluh ding ih, fangkhat si le kan seu aw thluh ding, leilung tlun a um thei lo kha vek. Kha vek lungrual thluh kha um thei lo. Democracy ṭha bik, minung tam sawn, zapi lungkim te feh khawm kha, kha kha leilung tlun minung pawl hrangah cun a ṭha bik lai. Curuangah Pathian khal in hi leadership hi tuisun tu ni ah khami te in pek duh.